Ngasigi aikoina puthokadoriba wari asi mamangda aikoina puthokiba masena manau nupigi yumda minai oiba haiba wari adugi makha parni. Matau asum tauduna hairibi masi aduna manau nupi aduda matau karamna magi awabasing adu kokibage amadi lairembi aduna matau karamna mapuroiba adu fahanki awaba punamatu konki haibagi wari matangda magi manau nupi aduda wari ado liduna tahalami. Aduni tombi ngasidine lairembi ima adunane Thousand bibidagi aigi awawa punamukto koktunane nunga yaifana panba yumbal kaibal haibado aisunga sidi oirerido adunida isiene hayengdagidi noigi yumdane thabak suba lakpado laaroi ko tombi atopa mi ama oina yengo matau asum tawduna masi aduna manau nupi aduda magi mayumda thabak suba adu laaroi haibaduga manau nupi ado kalak mi horami ise aini nangi warise taraga kokse yamasiebo ayumda hannabagi tawrage ko asni hairam laga tombi ado mayumda amuk hankirami tombi aduna mayumda halaklabagi tumungda magi masi aduna nunga yaifana lehobagi yumbal kebal mong mataw adu magi mapuroiba aduda wari liduna tahanki mataw karamna masi na magi awabasing adu kokibano amadi lairembi adu phangkibano haibagi wari matangda magi mapuroiba aduda wari singdo liduna tahanki masu masegi yumda thabainkhang suraga hairibi lairembi ado fangnanabagi honage aduga masedagi hena nunga yaifana panba yumbal kaibal ama oibangamnabagi honage haiduna magi mapuroiba aduda hairami matam aduda mapuroiba aduna asumna khumkhirami karigina segi yumda thabak suba satkadoribano asuk nungaina leiriba yumbal kaibal asika kari amu ahenba pamdana nasegi yumda thabak suba satkadoribano yade imana su yaroi satkinu ahenba pamba haibase phattabani Mato asum tauduna hairibi mapuroiba aduna tombi ado maseg yumda thabak suba satpagi wafam ado yaramde adubu tombi aduna mapuroibana maseg yumda thabak suba satpagi wafam ado yadre khanga phawbada mapuroibagi wa ado indaduna masegi mayumda thabak suba satkani haiduna haikirami aine karimda khangde ai iseg yumdane thabak suba satkani hairabadine satkani ko aina hairibasni lairembi mado aisne fangnabagi honagani matawasum tawduna tombi ado maseg yumda thabak suba satkirami tombi aduna maseg yumda laglaga mase adugi mamangda awaba sasnaduna magi mapuroiba do ikhang khanghaudana nabadagi satpa ngamdare haiduna mase aduda machin thiduna ngangsinarami aduga masegi yumda kharani thabak suge haiduna mase aduda hairami thagi oina paisa khara piu haiduna mase aduda hairami mase ado tombi aduna tawshinaduna kapsanariba khudimak loina khangami adubu manau nupi adugi wakhal ado nungai khiroi haiduna tumina adum wangangdaduna yengduna leirami karino tombina tawriba matawasibo aina ne hangurasu nungai roi tombi phare se kapanu ise leiribasidi ise nane nangi awabado soiduna koongani karigi waribano nangna egi yumda thabak subagi wafamado ise yarage kaplanu haibani nangbo mataw asum tawduna tombigi mase aduna tombi ado kapkanu haiduna themkirami aduga magi yumda thabak subagi wafam adusu yakirami tombi aduna masegi yumda thabak suba satpagi wafam adu manem sabi adu yaninglamde manem aduna tombi aduda kadaida satkadoribano haiduna hanglami matam aduda tombi aduna masegi yumda thabak suba satkadoribani haiduna khumlami matam aduda manem sabi aduna asumna haikirami karigina segi yumda thabak suba satkadoribano imung manungda asugam thabak saiduna leiraga kari ahenba pamdana nasigimda satkadoribano nahan makhaina nasi aduna sigamuk thabak suba laame hauzimuk nangmu nasigimda satkani hairisibu kari nunogi sibu sakthungbi sanariba haiduro ahallaman kerolakai pandabani haina khalurabro satkinu karigi satkadoribano angangna sana sakthungbi sanabadawna satkinu yadeko thabainkhang mayam siloshinduna legi asumna manem sabi aduna ngangla phawbada tombi ado masigi memda thabak suba satkirami manem sabi adu sauduna munna yingduna lehori kaya to usit khidraba maunu yinguni tombiya nangla abro law ise ne thabak sudanga gi nang ngaiduna leramlibani imung manungda thabak mayama saiduna lehori lawo punna ne loshin menalosi law tombiya ngasidi ise wahige tawse imung manung sakhairiba mayamse nangne phasana wairam situnane amuktang wairam teithu adugane istina ne sakhumda sa insang hingdo thongurage
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅꯦ ꯈꯥꯏꯕꯣꯛ ꯈꯥꯏꯕꯣꯛ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯅꯊꯟꯇ ꯁꯨꯔꯕꯗꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯋꯥꯒꯅꯤ ꯀꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯅꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯥꯏꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯔꯨ ꯇꯔꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯏꯆꯦꯅꯦ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯦꯍꯦ ꯅꯪ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯧꯔꯣꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯇꯔꯨ ꯇꯔꯨꯅ ꯁꯤꯠꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯇꯩ ꯁꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯇꯔꯨ ꯇꯔꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯦ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯈꯔ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯝꯍꯧꯕꯅꯤ ꯏꯅꯦꯗꯅꯦ ꯄꯤꯖꯧꯁꯦ ꯄꯨꯈꯣꯁꯦ ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯇꯧ ꯁꯦ ꯏꯅꯦꯗꯅꯦ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯦ ꯄꯤꯖꯧꯀꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯆꯦꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯝꯂꯕ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡꯗꯣ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯁ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯄꯨꯔꯣꯏꯁꯦ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯕ ꯑꯄꯨꯝ ꯃꯔꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯌꯨꯋꯣ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯌꯨꯋꯣꯕ ꯑꯐꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯦ ꯄꯤꯒꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯑꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯄꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯐꯕ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕꯁꯦ ꯄꯨꯈꯣ ꯏꯅꯦꯗ ꯈꯔ ꯄꯤꯖꯧꯁꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯪꯇꯧ ꯇꯧꯔꯦꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯧꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯁꯦ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯁꯦ ꯄꯨꯈꯣ ꯏꯅꯦꯗ ꯄꯤꯖꯔꯨꯁꯣ ꯑꯁ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯉꯥꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯦꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯕꯗꯧꯅ ꯄꯤꯌꯨꯋꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯝꯂꯕ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯗꯣ ꯄꯤꯌꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯄꯨꯔꯣꯏꯌꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯣ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯑꯂꯦꯝꯕꯗꯣ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯕ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯗꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯄꯨꯝꯕ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯕ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯗꯣ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯅꯦꯝ ꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯉꯝꯃꯤ ꯑꯩꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯅꯇꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯤ ꯃꯈꯩ ꯑꯗꯨꯝꯅꯦ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯇꯥꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯈꯔꯁꯨ ꯉꯥꯡꯉꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯈꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅꯅꯦ ꯈꯟꯅꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯊꯧꯑꯣꯏ ꯎꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩ ꯁꯔꯛꯇꯣ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯆꯦꯒꯤꯅ ꯆꯠꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯝꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯅꯕꯒꯤ ꯆꯠꯂꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅꯅꯦ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗꯦꯀꯣ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯅꯦ ꯉꯥꯡꯕꯒ ꯁꯛꯄꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯋꯥꯅ ꯁꯨꯔ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯦ ꯀꯔꯤꯗꯕꯨ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯐꯅꯕꯒꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯅꯦ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯛꯑꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯇꯨꯝꯃꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯉꯥꯡꯉꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯒꯦꯀꯣ ꯀꯔꯤꯗꯕꯨ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯣꯛꯀꯅꯦ ꯆꯤꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯪꯉꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯅꯦꯝ ꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯑꯣꯏ ꯎꯁꯤꯠꯇꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯗꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯅꯪꯅꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯊꯑꯣꯏ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯤ ꯃꯧꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯑꯩ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯦ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯅꯦ ꯕꯥꯔꯗꯦ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯗꯤ ꯋꯥꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯅꯦ ꯕꯥꯔꯗꯦ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯒꯦꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯆꯥꯏꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯅꯪ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣꯁꯦ ꯏꯆꯦꯅꯦ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯒꯅꯦ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯔꯤ ꯃꯊꯦꯜ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯝꯇꯪ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤꯀꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯏꯆꯦꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯉꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯪꯅꯦ ꯆꯥꯏꯔꯤ ꯈꯣꯠꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯁꯟꯅ ꯐꯖꯅꯕꯒꯤ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯁꯤꯀꯣ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯗꯨꯒ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤꯅꯦ ꯕꯥꯔꯗꯦꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅꯅꯦ
punna cake se kakpa yauminasi lao haibane karigino nangna tongana duga leptuna leidubo lao akhoi myam punna cake se kaktuna ne tombi gine afaba wisni sila o as isti yarani da ay asigadum leirage sana thoibi cake to noi adum kakminaro ay sigadum leirage da yarani da isti noi ka o cake to domsa la o haibane agi cake se punna kakminasi la o asumna sana thoibi aduna tombi aduda mandomsa aduda cake ado punna kakminasi haira phawbada mandomsa tombi aduna napal amaga loinana yadruduna tumina yengduna lekhirami sana thoibi aduna asumna cake ado ubada harauman kiduna wow handaki cake se yamna phazeibu ima aina nahan makhaine saningduna leirambani imane bimyamgi birthday cake tudagi ngasigi agi cakes na onthokna phazakhare asumna sana thoibi aduna kuina ngaijarakpa birthday gi cake ado ngasi diningba thungkhirami sana thoibi gi birthday party adu loiraba matungda mase aduna manawrubi tombi aduda athum ahau khara manem sabi adugi sana bani cake kharaga pukho haiduna tombi aduda haikhirami tombi ya se ine dane pizaru so se athum ahau kharani aina sengna lahobni iste yarani aine nangi aphaba athum ahau cake se puraga satloye rangi ne lemho bane insang napi apadakai amadi birthday party aduda lemoba athum mahau migi ari marak sindu leitrabo adu doina puraga satki nangini aphaba se puroi se asumna tombi aduna masi aduna piriba aphaba athum mahau cake sing ado puraga satlu haiba yaramdi adugane cake ado pinu ai puroi aina matawasum tawduna tombi ado masi aduna piriba athum mahau sing ado puraga satlu haiba yadaba maramna ngarangi lemhoba insang amadi party aduda lemhoba are marak sing ado masi aduna upai leitaduna tombi ado pikirami se kari tawdoiba khangde se nangna yadrabani ne asiwina puraga satlo kari angangno khangde aidi koka saida tombi nangna khaliba se kari no istedi ne khangbam bu khangdre se kadawdoiba apu marak singje pu cross asumna masi aduna sawraduna tombi aduda ngarangi lemhoba insang amadi party aduga lemhoba are marak sing ado puraga tombi ado mayumda hankhirami tombi aduna asum laktuna haibi turel khumban aduda Lairembi adugi manakta laktuna asumna tombi aduna tawshinarami masidine Lairembi ase soidana thoraktaba yadana honarage aigi awaba warisingse tamsinaragane Lairembi asigi mamangda kapsanaduna ne Lairembi ase thoraagane aigine nunga yaifaba sanalikon mayamama ngasidini horage mato asum tawduna tombi aduna Lairembi adugi mamangda kapsanaba laushinabane tawduna awaba saduna Lairembi adugi mamangda tawshinarami matawasum tawduna tombi aduna Lairembi aduga asumna awaba sasnaduna wari likong lisinarami ima ay wabana loye yumda haire ipuroibado satpa ngamdre ise yumda thaba khara suba satpadusu ise nane paisaga amatta pide adudagine magi imung manungda lemhoba sahinsang arem araksingdo aingonda pukho hairaga piye afaba amatta pide ay yamna wari ima ay sathina wari mataw asum tawduna tombi aduna Lairembi adugi mamangda tawshinaduna kapsinarami aduga masi aduna mangonda afaba sainsang amata pide haiduna Lairembi ma ado kauduna kaplami matam aduda tombi aduna magi awaba wari ado liduna Lairembi ma ado kanna kauba aduga turel adugi Lairembi ma ado thoraktuna tombi ki tawshinariba mataw aduda yengduna leirami turel adugi Lairembi ma aduna tombi aduna tawshinariba mataw aduda munna yengduna leirami maihak leirabagi tungda Lairembi ma aduna tombi adugi awaba aduga asumna hairami kari tawrabagi karigino nangna kaplibadubo ngasidi nangi namangda ithoraklebani nangi awabado aingono tammo aina soidana nangi awabado kuongani tombi aduna Lairembi ma aduga asumna haikhirami ayamna wari ima isinani aingonda phaba sainsang amatta pidi saba yadraba apu marak singdo aingonda pukho haina piye adunani isinani thabak subagi paisa su amatta pide tawriba ai wabana loire ipuroiba adusne satpa ngamdaduna ta aduna leire aigi awaba se amungtang ko anbiu mataw asum tawduna tombi aduna masin thiduna masi aduna mangonda saba yadraba apu marak insang pi haiduna Lairembi ma aduda tamlami Lairembi ma adudi loina khangbanina tombi ado masin thiri haiba khangbadagi sauraduna Lairembi ma aduna asumna haikhirami
Ai Sinthibi Ngangbi karigino nangna nasin thiribadi nase aduna nangonda afaba science sang pukho haina numit khudingi pi nangna yadraduna apum marak saba yadraba hinjang do piu haina haibadagi nase aduna upai leitaduna piriba natra nase gi thamoi sing matawodo karigino nangna nasin thiduna nase ado phattaba ta halibadi nang yamna awaba saningbagi ngasidi nangi nunga yaifaraba yumbal kaibal singdo ngasidagi loina mangkhredna lairabi amagi punsi oina hingba oiroko Asi hairam laga Lairembi ma aduna tombi aduda sauraduna srap piram laga Lairembi ma ado mangkhirami tombi ado prap laktuna mayumda yengba matamda magi mayum building ado leiramdre adugi mahutta lairaba khangpoksang amagi yum oina leirami tombi ado ngakladuna karinoni asibo egi yumlane tawrisibo Lairembi ma aduna sauraduna srap pirakpado oirabara khangdini matawasum tawduna tombi ado imungda sangduni yengba matamda imung aduga mapuroba amadi manem sabi ado leptuna leirami karino tawriba matawasibo aigi yum asibo kanagi yumno aikhoigi yum phajaraba building ado karai chatkrage matam aduga mapuroba aduna karino tawriba se isu khangdi ainane wanane tanduna nungayai fana leiba yum ado ngaside leiramdre hanagi khangpoksang adu amu oirare karino tawriba matawase bhamenam ta tadre matam aduda tombi aduna mana soikiba lankiba punamak aduna sauraduna Lairembi aduna srap piribani haiduna manem sabi amadi mapuroiba aduda wari singdo liduna tahan kirami matam aduda manem sabi aduna sauraduna tombida asumna thina ngangna saikirami kari kaplibano punamak senangna thoanba ngatani aina haidro tawganu haidana karigi ahenba pamluri nangi maramdagi isani pana wana tanjarakpa building ado yum amadi nungairaba lanthum mayamdo ngasidi loina mangkhredana punamakse nangna thonba ngatani karigi kaplabano kapkanu kari pap tawdana isani pana nangse yum asigine imong nupi oina puraklibano khangdene ai